Kemudian masuk kepada bab tentang nasihat dari Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya yang si hamba tadi bertugas mungkin menyampaikan akan ilmu agama. Jadi ada tata caranya kita hendak menyampaikan akan kebaikan atau kebenaran kepada orang lain, tentu dengan cara atau jalan yang baik, dengan yang lemah lembut dan kada kasar. Firman Allah Ta'ala, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadlan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ujar Allah Ta'ala, maka disebabkan rahmat dari Allah, engkau hai kekasihku Rasulullah nih dikhitab Allah Ta'ala, berlakulah lemah lembut terhadap mereka, terhadap umat yang didakwahi. Rasulullah SAW pun dipesani oleh Allah Ta'ala, wahai kekasihku, bila engkau menyampaikan dakwah, menyampaikan akan kebenaran, maka dengan lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap kasar lagi berhati keras, tentulah mereka akan menjauhkan diri dari sekeliling engkau. Seandainya ujar Allah Ta'ala, engkau wahai kekasihku dalam menyampaikan dakwah itu kasar, muntung kasar, misalnya nih mau celeng-celeng pulang, nah orang berjauhan, kadawani orang hendak mendengarkan. Meskipun yang kita sampaikan itu bujur, tetapi ketika dalam cara penyampaiannya kurang tepat, nah, niscaya kebenaran tadi kada sampai kepada orang yang kita kehendaki tadi. Jaka bahasa guru waktu di pondok, obat itu memang pahit ya Sidin untuk kesembuhan. Tetapi ketika kita kawa mengakalani atau memijaksanai obat nang pahit tadi, kita masukkan ke dalam pisang nang halus tuh. Nah, jadi kita untal pisangnya, maka obat nang pahit tadi kada terasa akan pahitnya karena kita menguntal pisangnya. Nah, kebaikan yang kita sampaikan meskipun kita dalam posisi bujur, tetapi ketika kebaikan tadi kita sampaikan dengan kata-kata yang kasar, mungkin barangkali nang keras, seakan-akan orang itu kada melihat kebaikannya tadi, nang orang tanggap ini nang pandir kita nang keras tadi, nang kasar tadi, padahal nang kita padahkan bujur. Jangan mabuk-mabukan, punggul banan ini bangsat karena tahu dah haram hukumnya. Tahu beratan orang tahu mabuk-mabukan itu haram. Tapi ketika kita menyampaikan bemamai tadi, itu mulai orang akan lari dari kita. Pada tujuan dakwah kita supaya orang nang baik bertambah jadi baik, nang orang kada baik menjadi baik. Itu tujuan dakwah tuh. Sampaikanlah dengan mau'izah hasanah, nasihat nang baik, kata-kata nang lemah lembut, nang orang jangan tersinggung. Misalnya hendak menekan-nekan Bang Guru, artinya tuh jaka bahasa ini kita hukum tuh tegas. Yang kita sampaikannya misalnya judi itu haram, atau misalnya sabu-sabu itu haram. Nah, kemas atau olah kayak apa supaya pesan sampai orang kada lari dari dakwah kita.
Yaitu guru-guru kita tuh bisa kadang maisi tausiah atau ceramah itu atau belajar itu dengan belucu-lucu. Itu diantara tujuan toh belucu-lucu tuh kenapa? Supaya orang nang dinasihat ini kada terlalu menganggap inya ini dinasihati, nyo lain-lain orangnya. Orang tuh na lain-lain kada berataan nang paham lawan nasihat. Jadi dilucu-lucui guru, hanya dimasukkan ilmu agamanya, hanya dimasukkan nasihatnya, lalu orang hati himung nyaman menerima agama, nyaman menerima nasihat. Tapi ketika hati orang pusang, orang nih sudah di rumah sudah bakal lahir 2 laki bini, bayar angsuran sampai lampu ledeng belum bayar, bayangan duitnya belum ada lagi, lalu hendak umpat ke majelis taklim. Ujar aja bila di majelis taklim ini tenang hati, ya tenang hati itu. Sementara di majelis barang tenang dulu. Ketika orang nang pusang tadi, nang galau bahasa anak-anak ini nih, turun ke majelis, ternyata di majelis misalnya nang menyampaikan bemamai, nah dinya salah datangin dan nih, ya kan salah datangin dan dinya hendak mencari ketenangan jiwa malah dimamai guru ujar inya nih. Nah itulah diantara tujuan guru-guru kita kadang memberikan humor atau cerita-cerita lucu nang di situ. Kadang guru tuh mengambil akan ilmu, menyampaikan lawan jamaah secara kada langsung lewat cerita-cerita nang lucu. Kisah guru bahari Abu Nawas. Jadi jara Abu Nawas pengumuman di tanah lapang di hadapan raja pulang. Jara Abu Nawas, saksikanlah wahai masyarakat dan bubuhan pemerintahan, esok unda hendak terbang. Unda hendak terbang. Heboh hai masyarakat, sampai pejabat-pejabat dan sultan. Saat itu Hasan Nur Rasyid juga terkejut. Wah, kenapa pulang nih Abu Nawas nih? Kabuwaunya nih bahasa Banjar. Hendak terbang dia Abu Nawas. Esok saksikan di tengah lapang. Sampai waktunya rame datang kumpulan di tengah lapang. Paman pentol ada, sudah paman gorengan ada. Kan bila yang pindah kumpulan pindah rame-rame itu tukang jual es ada, jadi rame tak kumpulan tuh bang. Datang Abu Nawasnya, diampar sidin sejadah. Nah aja banyak dasar bujur nih. Karamatkah si Abu Nawas nih jadi buahnya nih jadi wani hendak tarabang ampar sejadah pulang. Ampar sejadah, diampar sidin, duduk sidin di sejadah tadi, duduk. Jadi orang nang penonton buhan masyarakat, buhan pejabat segala nih, hadang semenit, duduk aja 5 menit, mulai gelisah ada orang. Apa kisahnya nih? Nangka kayak ini aja keseharian menhatinya berduduk di sejadah aja. Sampai para seperempat jam kada sabar lagi nang lain. Raja kada sabar lagi juga kiawai. Abu Nawas, apabila terbangnya? Terbangnya ini apabila? Sejadah bampar dah. Kami hadang-hadang. Abu Nawas, hadang dulu. Ujar ulun semalam na Pak. Maka jan nyawa hendak terabang. Hendak bener terabang ulun. Tapi Allah Ta'ala kada menghendaki. Hendak terabang Allah Ta'ala kada menghendaki. Apa kabar? Kawalah. Kawalah.
kada kau aja bunawas ulun hendak bener tarabang tapi Allah kada menghendaki ulun tarabang aja nang buhannya nang paham tetawa aja nang kada paham maka sumpah sarapa bungul banar kita dibungulinya nah nang kayak itu pada tak aneh orang kehendak Allah Ta'ala nah maksud Abu Nawas nang kayak itu ana turid ana urid wa anta turid wallah yaf'al lima yurid. Nah itu soalnya nang disahidnya aku hendak ikam bisi kehendak jua tapi nang iya kehendak Allah Ta'ala. Guru pakai sah nang kayak itu bisa Abu Nawas padahal isinya apa tauhid. Ketika kita menghendaki sesuatu, ketika kita menginginkan sesuatu, nah keinginan dan kehendak kita tadi ujar Allah Ta'ala kada unda kabulakan unda kada hendak. Ayo mau apa kita jaka urusan tuh tinggal tanda tangan jaragi guru enak tinggal tanda tangan jaragi nah bilanya tanda tangan cair ram yuk surat-surat lengkap sudah lahan beres dari hati sudah alat siap turun sesuai tanda tangan jaragi ujar Tuhan hendak ada hendak apa kabar yuk nah lewat kisah-kisah itu masuk ilmu jamaah tetawaan nang paham oi bujur Abu Nawas tuh hendak kayak tarabang Tuhan kada menghendaki apa kabar ada juga kisah soal yang Mbah Guru Bahari ini kita malam ini kisahannya soalnya kisahannya kita malam ini orang nih tuh ada soe ya paparak sampailah sudah ajal kayak itu nah bisian anak tapi nang anak nih kada tapi heran-heran dan kuitan kada tapi menggaduhi kuitan garing itu nah soe. Jadi si abah nih ya bahasa kita tuh orang Bahari itu hendak nasihati anak. Jadi nak ya abah. Apa bah? Anu abahnya ada penghajat nah. Apa? Hendak memadahkan batas patanahan. Batas tanah loh. Orang Bahari kan batas bahumaan nah kayak. Wah itu. Jagat telinga tuh melihat kondisi kuitan hendak meninggal dah memadahkan batas tanah pun semangat banget ini bah apabila bah langsung kayak nang anak nang berbakti bener sesuai abahnya hendak kayak cuma kada kau berjalan lah itu nang bae pian ulun gendong pian buat di belakang aja anak lah buat abah di belakang gendong sesuai jalan-jalan ke Padang belakang rumah pehumaan. Nah anak dari sini nakai sampai ke sini nah anak lah ini ampun orang nakai oh ya lah bah okay. Jalan lagi soe nah anak dari sini nakai sampai sini nak lah ampun orang nakai oh ya lah bah jalan lagi nak lah uyuh menggendong tuh mulai rumah sampai anak sakulilingan pahumaan berapa borongan jadi ampun orang jadi si anaknya mulai timbul rasa sangit di hati sudah ampun orang berataan ini jangan anak sekadar lagi terakhir di dalam hati si anak nih menampun orang juga masih nih sakit abah nih ajar dalam hatinya suai jadi terakhir perbatasan anak nih nak lah sampai sini ampun orang nak kayak langsung di timbainya abahnya suai ditimbainya malingi pulang ampun nyawa mana nang kayak itu sangit suai ampun nyawa mana nah jangan abahnya malah jadi tauhid berataan ini ampun orang bujur kalau maksudnya ampun Allah Ta'ala lain ampun kita cuma nang si anak ini orangnya babal udah mah batas patanahan nah dari sini sampai sini ampun orang jangan nyokakui di hati bujur ya ampun abah ngene ampun abah ngene secara zahir hakikatnya ampun Allah Ta'ala bahasanya nih cuma si anak ada paham manapun pian bah kada ada dalam hakikat ya nang sangit soe mahampas ke kuitan jabah guru kada paham kuitan malah jadi beratane ampun orang
ampun Allah Ta'ala gitu. Jadi kita nih mah hak apa? Hak pakai, hak milik kan udah bisa kita. Rumah kita nang ganal, mobil kita nang harat, duit kita nang banyak, ampun orang. Ampun orang. Ampun orang. Makanya kenapa wali-wali Allah Ta'ala itu sugih kada masalahnya. Sidin kada ada masalah lawan dunia ini, kenapa ampun orang. Allah injami bahasa kita kesugihan dia. Siap? Allah ambil pulang. Ya kada apa-apa juga. Ampun pian, ampun orang. Bahasa kita ampun orang. Bakesah guru nang itu di majelis selalu tetawaan. Oh, rami. Biar aja rami dulu. Tapi masuk ilmu agama nang pertama tadi kisah Abu Nawas nang hendak tarabang. Mun Allah kada mahandaki, biar kita bakal hendak. Tuhan kada mahandaki, kada jadi juga. Nang kisah kedua ini apa? Ampun orang, Bang. Ya kah? Jadi bahasa kanakan wah ini sesuai hal yang menyakitkan tuh gue tercinta yang pun orang jangan ya amdo untung ada pakai musik ya kan tercinta yang pun orang ya Pak membekas di hati ya kah ada jika mencintaimu ya membuatku terluka, tapi mengapa berpisah darimu aku menderita. Lalu janda yang mana bisa membuatku bahagia? Seujungnya janda yang mana yang bisa membuatku bahagia aja. Tercinta yang pun orang. Jadi guru-guru kita mah kisah-kisah nang hal-hal nang lucu, tapi di balik kelucuan itu ada ilmu nang tersirat. Jadi kada usah nang bemamai bahantak tangan kada kayak itu dakwah yang Rasulullah SAW sampaikan ya kan. Kadang di majelis orang nang hadir ke majelis itu macam-macam, ada nang sakit hati, ada nang sakit kepala, pusang segala macam. Namun kita menyampaikan ilmu secara keras, secara nang kasar kata-katanya, jarang datang situ aja. Malah tambah pusing aja, malah tambah galau aja. Apa mamai sidin terus aja. Supaya menarik orang dulu. Pahamkah kata orang biar aja mau dulu di majelisnya. Hadir ke majelis tuh mau, syukur benar sudah tuh. Sampai di Al-Quran Allah Ta'ala mengisahkan tentang Nabi Musa. Nang Allah Ta'ala memerintahkan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun untuk berdakwah kepada Fir'aun. Ya kah? Fir'aun ini banget jaka bahasa kita tuh manusia yang paling buntat. Abu Jahal tuh buntat kalau Abu Lahab tuh buntat kalau Iblis tuh buntat juga. Tapi yang paling buntat manusia di datunya buntat Fir'aun nih. Mana guru buntatnya? Nya mengaku Tuhan. Nah itu tuh buntat, penyakit buntat yang paling buntat mengaku jadi Tuhan. Kada di hati, kada merasanya sampai tak keluar di muntung. Ana rabbukumul a'la ujar Fir'aun. Nah ketika Allah memerintahkan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun untuk mendakwahi Fir'aun, apa yang Allah tegasakan atau perintahkan lawan Nabi Musa dan Nabi Harun? Idhaba ila Fir'aun innahu tagha. Wahai Musa, datangi Fir'aun. Kelimpat sudah anunya nih, zalimnya nih limpat sudah. Nah, tapi nang di garis bawahi faqula lahu qaulan layyina. Tapi menyampaikanlah dakwah nih lemah lembut lawan Fir'aun Tuhan. Padahal nang didatang ini datunya buntat. Tapi Allah memerintahkan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun jangan kasar. Lawan Fir'aun tuh lemah lembut aja pandirinya. Hanso. Apalagi kita menasihati orang nang mana ada manusia nang selevel Fir'aun wah ini kada ada rasanya.
sebuntat-buntatnya orang, sezalim-zalimnya orang, kadada masih nang kawa melimpati zalimnya Fir'aun. Orang nang zalim seperti Fir'aun aja Nabi Musa, Nabi Harun Allah perintahkan untuk faqula lahu qawlan layyina. Dakwahinya Fir'aun itu tapi lemah lembut musalah Harun lah bahasa kita nih Allah Ta'ala. La'allahu yatazakkar aw yakhsha. Mudahan ingat mau baca gitu, mau juga iman barakat ikam nang lemah lembut tadi wahai Musa, wahai Harun. Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Musa, Nabi Harun lawan Fir'aun. Dakwah jangan kasar. Nabi Musa ini jaga usuh, gancang kuat, fisik sidin itu kuat. Diriwayatakan di zaman sidin itu orang mandi beimbai bepacul baju bepacul selawar itu kada papa, artinya itu kada haram terbuka aurat tuh bersama-sama. Tapi Nabi Musa ini termasuk orang nang memiliki sifat malu nang kuat. Kada hokon sidin mandi itu beimbai lawan orang lain aurat terbuka, kada hokon sidin. Sifat malu sidin tuh luar biasa. Ya kayak itu pang saya bila kita tuh istilahnya orang nang berdakwah di bidang agama, misalnya ya bahasa kita ulama lah atau misalnya ustadz lah, dijaga anu akhlak perilaku tuh. Ya kah? Jangan sampai waktu bacaan misalnya bebolang imbah nang hari-hari biasa aurat terbuka. Selawar handap misalnya tuh. Tuhan guru kan kada pas itu tuh. Nah, jadi ringkas cerita Nabi Musa kada hokon sini bila mandi itu bergabung lawan orang-orang nang bebuka aurat hokon menyendiri sidin sampai timbul gosip anso. Ini gosipnya berarti mulai bahari ada zoe. Pemandiran nang kada nyaman nang macam-macam bah. Disekung tahu lah nyaman. Jadi Nabi Musa tuh kan hokon bimbe kita mandi beburut. Nah, so dipadahkannya di situ zoe. Beburut Nabi Musa dipadahkannya beburut. Kada hokon betampai mandi menyorongan mandi. Bah, dia bahannya ih sebujurnya aja. Kada hokon betampai-tampai gitu bimbe kita mandi menyorongan ya. Bah. Lalu Allah Ta'ala hendak hilangkan sangkaan-sangkaan yang kada baik dari kaum Bani Israel kepada Nabi Musa. Nah ketika mandi soe Nabi Musa melepas pakaian sidin, diandak sidin di batu bermasuk ke dalam banyu sidin sekalinya batu ini larut soe nang kaya batu ini bebatis berjauh dari Nabi Musa. Umpama Nabi Musa di hulu mandi buhan kaum sidin baka hilir mungkin kada kan mandi itu membuka aurat sidin di hadapan orang nang di kaum itu memang kada papa syariat waktu itu buka baju nang buka selawar segalaan tuh. Tapi sidin kada hokon meskipun boleh sidin rasa malu sidin itu luar biasa. Kalinya larut batu nih soalnya nang kayak buka. Terkejut Nabi Musa. Lalu menyasahi lawan batu tadi soe. Menyasahi sampai batu ini lewat di perkumpulan orang nang mandi tadi. Nang kaum sidin nang mandian memedahkan sidin beburut tadi. Nabi Musa sudah baju. Allah Ta'ala menghendaki melepaskan daripada tuduhan nang kada-kada lawan Nabi Musa. Di luar kehendak sidin biasa kita tuh kada sadar lagi seorang bahasa kita betiranjang menyasahi batu nang bawa pakaian seorang. Jadi Nabi Musa kada mengherankan lagi nang hijau mahiko ada orang kada tahu lagi sidin pokos sidin ke pakaian sidin nang dibawa batu. Imbah lewat ke kaum sidin tadi kali melihat kaum sidin kada beburut Nabi Musa. Iya aja. Waras normal sidin barang sidin kada denang aib segalaan. Allah Ta'ala nak melepaskan akan tuduhan-tuduhan daripada kaum sidin terhadap sidin nang mandi kada hokon bergabung nang aurat terbuka.
Dapat sidin batu tadi sesuai oma sangitnya sidin. Sampai dipukul sidin batu tadi pecah. Batu nang gandal tuh pecah. Gancang Nabi Musa tuh kurang luar biasa. Jaka bahasa kita Banjar nih bemamai, sidin jaka bahasa kita nih lah. Mas sidin kada bang. Ambil sidin baju sidin, purok sidin. Allah Ta'ala menampayakan lawan kaum nang menuduh sidin nang kada-kada. Nabi Musa. Nah jadi sidin pun ketika Allah perintahkan mendatangi Fir'aun, sampaikan jauh Musa wahai Harun juan lawan ding sanakah lawan Fir'aun tuh, tapi sampaikan dengan kata-kata yang baik, jangan kasar. Kalau pinak bahasa kita tuh Fir'aun ini insaf bahasa kita nih. Bina sadar diri juga tuh. Tetapi kehendak Allah Ta'ala, takdir Allah Ta'ala memang Fir'aun kada menerima akan cahaya keimanan yang disampaikan oleh Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Mulai lagi halus sudah gancang soal Nabi Musa tuh soal. Pernah waktu itu sidin lagi halus yang masih bakayakat yang umur sekitar setahunan tuh. Nang masih bakayakat tuh bang, kadang nang belum kuat benar berdiri. Dihanggus sidin janggut Fir'aun. Pacul beberapa helai umah Fir'aun. Kebuliangan. Nah Fir'aun ini juga nih bisa nih nang ujar ahli nujum, ahli ramal Fir'aun bahwa Fir'aun ini akan jatuh kedudukannya, singgasananya, kekuasaannya oleh bayi dari Bani Israel. Ini kekanak nih bisa nih orangnya nih. Nah, tabur-ubut janggut enggak. Fir'aun halus lo, karena mungkin kalau nang umur setahunan koma gancang mana lagi halus dari Musa. Jadi jangan bini jangan banyak anak dimati Fir'aun sudah Nabi Musa lagi halus lo. Ini pangurangnya nih bisa nih nang pacang menghancurkan dak, pacang mematiin dak kena. Sebabnya nih jangan nang bini hadang banyak han lama Fir'aun soe. Itu tuh haratnya binian loh. Tegas kayak baca lakinya tuh ya kalau lewat nang bini lama ham. Aja namanya jadi Fir'aun kita coba dulu nah. Anda yakin nih orang nih kanakan bakal jadi bini Fir'aun hadang ruhnya kekanakan mana tahu. Naran kekanakan tuh iya nang diuji Fir'aun 2 buah tempat nang satu beisi bara api, nang satu beisi anggur. Ujar Fir'aun bilanya si kakanak ini nama ambil anggur unda bunuh langsung situ sini juga. Udah yakin ini dah nang cagaran binasakan dah kena. Eja nang bini silahkan. Nah, menurut riwayat soal Nabi Musa itu memang hendak memilih anggur menuju surah ke anggur. Hendak ambil langsung malaikat Jibril mengalihkan tangan Nabi Musa, ambil akan bara api langsung kemuntungan orang sidin. Menyelamatkan Allah Ta'ala. Seandainya ditarusakan Nabi Musa ambil anggur, memakan anggur, mungkin saat itu Fir'aun sudah membunuh Nabi Musa lagi halus. Tapi Allah Ta'ala menyelamatkan. Nah itu menurut riwayat. Jadi kenapa Nabi Musa sidin, kalau bahasa sidin mengujar sidin, aku ada kada pas dalam penyampaian, makanya meminta di antara hikmahnya apa? Di sanak sidin Harun diangkat menjadi nabi juga. Ya kan? Wahai Allah, di sana ulun Harun ini lidahnya lebih pasihat dari ulun ujar Nabi Musa. Padahal bagus saja anggapan sidin nih kurang pasihat ya sidin. Sebabnya apa? Lagi halus memakan bara api. Gancang harat kuat orang Nabi Musa. Rami kisah Nabi Musa itu banyak, surah kisah ular, kisah kena sidin mencari akan ilmu laduni lawan Nabi Khidir, surah Al-Kahfi itu ya kah, tiap Jumat dibaca tuh rami juga tuh kena insyaallah kita bahas tuh.
Kayak pegerang bab orang mencari guru murabi mursyid tuh kayak pegerang. Babnya tuh nang pasrah. Orang nang hendak mengaji akan ilmu ma'rifah dengan seorang murabi mursyid itu laksana mayit fiyadil ghasil, nang kaya mayat di tangan pemandian. Artinya apa guru? Terserah pemandian. Kalau mayat itu apa? Kawalan nabi indah. Dipaling ke kanan oleh pemandian juanya, dipaling ke kiri jua, dicatok pemandian kada melawan juanya, pasrahnya tuh nah itu orang nang bila mengaji akan ilmu ma'rifat dengan seorang murabi mursyid. Sekedar anunya tuh kita ya, kalau sekedar info aja tuh. Jadi rame kada boleh mahwal apapun yang digawi gurunya. Tuh. Nah, kemudian ayat berikutnya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Artinya sungguh telah datang kepada kamu, ya kah, seorang rasul dari kaum kamu sendiri. Nah, ya kah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ay min jinsikum, jadi tafsirnya itu dari jenis kamu juga. Artinya Rasulullah nang Allah utus kepada umat barataan nang waktu itu diutus kepada kaum di kota Mekah adalah orang nang dari jenis kamu juga, artinya manusia lain malaikat nang Allah Ta'ala utus nih menjadi rasul menyampaikan akan dakwah agama Islam. Nang Rasulullah itu kayak orangnya azizun alaihi ma anitum, ya kah, terasa susah hati karena melihat kamu membantahi ajakannya, ya kah. Sedih Rasulullah bila umat tuh kada menerima akan dakwah. Artinya sedihnya kasihan nih umat nih, ya kah, kasihan amun kada menerima dakwah, amun maingkari lawan karasulan sidin, nah maka akan sengsara, kena di akhirat kekal di neraka, ya kada beriman. Sedih hati Nabi itu, ya kah. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagi kamu terhadap orang yang mukmin, sangat belas kasih lagi penyayang. Jadi luar biasa Rasulullah tuh. Kayak apa caranya jaka bahasa kita tuh nah, samunyaan umat nih beriman lawan sidin. Nang tujuannya apa? Supaya dunia selamat, akhirat selamat. Dakwah Rasulullah Bahar itu mengajak orang untuk masuk surga, jauh dari neraka. Nah, kenapa ujar guru? Wayah ini banyak orang nang hendak memasukkan orang ke neraka. Sedikit-sedikit kafir kan? Sedikit-sedikit bid'ah, sedikit-sedikit syirik. Kayak seakan-akan neraka. Jadi isi orang tuh nang kada sepaham lawan inya. Ya kah? Rasulullah Bahari mengajak, membawai masuk surga. Toh kenapa ada ulama-ulama ini nang hendak mengapirakan akan orang lain, sedikit-sedikit kafir, sedikit-sedikit syirik, ya kah? Ini luar biasa kasih sayangnya baginda Rasul kepada umat barataan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tiadalah kami mengutus engkau wahai kekasihku Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam semesta. Semunyaan Rasulullah itu sebagai rahmat. Untungnya kita sebagai umat sidin, ya kah? Bilanya orang yang berisian sifat nang kasih sayang lemah lembut tuh, ya kah, niscaya akan memberikan pengaruh yang baik bagi dirinya dan orang sekitarnya. Orang tuh lemah lembut, nah kada pemamaian, kada penyangitan, nah tuh pengaruh baik lawan inya dan orang nang di sekitarnya. Binigin sayang soe mun kita nih lemah lembut, penyayang, ya kan.
Lalu rasa tenang bini itu diperhatikan, dikasih sayangi, bisa aja terbuka hatinya soalnya aja yang aja pendak menambahi karena bapak aja nanti barakat kita berakhlak mulia, ya kah? Inggih jadi nyaman jual jadi orang bini ulun misalnya datang bulan ada aja pian gantinya jaran so ya kan nyaman didengar kalau so barakat kita lemah lembut hati baik berakhlak lawan bini ngalih mang cariannya guru aja itu pang yang penting berakhlak kita ya kan sebagaimana baginda Rasulullah SAW dalam rumah tangga sidin pun akhlak sidin luar biasa. Ya kan dasar bujur nang laqad ja'akum rasulun tunah bukan hanya kepada umat hatta akhlak Rasulullah itu sampai di rumah tangga pun kayak tujuan nya kadang kita tuh saya bisa aja lawan orang kita kawa akhlak nah terkadang lawan nang keluarga kita bisa tak ubah akhlak atau nyanaran bergaul tiap hari lah. Setiap waktu tuh terbanyak misalnya kita tuh berkumpul di rumah kadang bisa juga kita sangit ya kah bisa juga marah itu lawan bini lawan anak dan manusiawi kita tapi ketika kita jarang atau bertamu lawan kawan mungkin kita kawaja akhlak yang baik inggih senyum jarang bertamu nang kita bertamu tiap hari itu makanya kan ada di antara hadis Nabi orang yang paling baik akhlak terhadap keluarganya itulah orang yang paling baik di antara kamu. Orang yang paling baik di antara kamu adalah orang yang paling baik akhlaknya terhadap keluarganya. Itu tuh. Sifat asli kita kan kadang di keluarga di waktu kita lawan keluarga tuh ya kah tiap hari kita bertamu tuh minta tuh jadi luar biasa Rasulullah bukan hanya lawan orang lain aja berakhlak hatta lawan lingkungan rumah tangga sidin pun sidin berakhlak juga akhlak ini nang larang soe ya kah bahkan pernah di zaman sidin tuh hendak sembahyangan tuh Masjid Nabawi ada orang Arab Baduy ini jaga bahasa kita orang gunung nang kada tahu napa-napa so. Sekalinya bekami di masjid bekami buma sahabat sangit wajar aja kan sangit masjid tempat hormat so bekaminya so. Hendak nang manu sudah sahabat jadi ya Rasulullah jangan di anu dulu letakannya dulu tuntungkannya bekami dulu. Letakkan dulu tenang ya Rasulullah jangan di anu dulu jangan diberak ya bahasa kita matuntung bekami jadi Rasulullah menyuruh sahabat simbur kaminya tadi simbur sudah tuntung hanya daripada ya Rasulullah ini masjid tempat suci tempat orang beribadah nang inya kada tahu napa-napa so oh iya kah kada tahu ulun dinya orang kira nang kaya di tempat kami juga di mana hendak kami hai sesuai nah ya Rasulullah jangan lagi kayak itulah inggih orang kada tahu dinya nanti so seandainya waktu itu sahabat kada dicegah Rasulullah maka akan terjadi hal yang berbeda jadinya kayaknya nang nyata dulu kamihnya kesana kemari orang bekami kita buruk aturannya najisnya di situ aja kesana kemari ya jangan ya Rasulullah dulu. Nah, cuma ini karena kalau dipakai di masjid kita wayah ini maksudnya apa guru? Rasulullah langsung menyuruh menyimbur itu masjidnya lantainya pasir saat itu kada keramik kada lantai lantai ulin atau papan. Nah, ketika pasir itu bakas kami disimbur turunan pasir yang bakas kami tadi jadi suci lah pasir yang bakas tadi. Nah, bakas kami kita turun disimbur pas saja Rasulullah. Amun kita kias caranya nangka itu di masjid kita kanakan kami kita simbur
bukan hanya nang bakas kamihnya tadi nang jadi mutanajis berataan sudah nang banyu kesana kemari. Jadi kayak caranya bro, lap dulu dengan lap nang karing, lap karing dulu, sudah hilang ainnya. Fikih nih soy, ain itu banyu kamih itu hilang sudah, lawan lap nang karing tadi. Nah, lalu hanya aliri bakas nang kamih tadi dengan banyu. Melapnya jangan bakas lawan membasuh kamih tadi itu jangan lagi dipakai, andak aja anu kain membakas kamih tadi dibasuh pulang, jangan dicampur lawan baju atau pakaian yang lain nang kada najis, nang kada kena najis tuh. Nah, jadi mbak sudah hilang ainnya tadi, hanya disimbur sedikit dialiri banyu itu menghilangkannya. Amun masjid atau rumah kita nang lantai semen, lantai kayu atau ulin, Rasulullah bang menyuruh sahabat menyimbur, bujur aja itu lantainya pasir zaman saat itu tuh nang Masjid Nabawi nang Rasulullah sembayangan tuh pasir bawahnya. Jadi karena apa disimbur hilang. Karena kalau dilap pasir, kalau dilap jadi disimbur aja hilang baka bawah bakas kamihnya tadi. Akhlak Rasulullah menagur, lihat sikon dulu. Jangan kita karena mungkin kita merasa bujur lalu orang harus langsung menurut, jangan dulu ya kah? Ada apa bahasa kita tuh, prosesnya ada soalnya. Ini tunggal di kita dakwah ya kan. Akhlak nang kita utamakan. Cara menagur orang sesuai yang ada tersinggung kayak apa ya kan, apalagi orang yang hendak kita tagurnya misalnya umurnya tua pada kita soalnya kan tengalih sedikit orang tua tuh ditagur, apalagi musim penyinggungan mengalih lagi ya. Ngalih benar ditagur, presiden itu merasa bujur taros maginnya. Cara menagurnya ini kayak apa caranya? Diriwayatakan pernah Sayyiduna Hasan, Sayyiduna Husain, cucu Rasulullah nih, belum dewasa benar lagi, ya kah? Al Hasan summal Husain, summal Husain. للنبي قرة العين قرة العين نورهم كالكوكب كالكوكب جدهم صلوا عليه صلى الله عليه. Ya kah? Sayyidina Hasan pernah waktu itu hendak berwudu. Nah, sebelum sedang berwudu ada orang tua. Kai lah bahasa kita soalnya. Berwudu sebelum sedang berwudu. Nah, ternyata kai nang tuha ini berwudunya sembarangan. Sembarangan jaka bahasa kita tuh kada liput. Jaka bahasa muha tuh kada nang sebukuan muha di anu tuh nah. Ya kah, batas muha itu kan awal tumbuh rambut sampai ujung sini nah, dagu papilingan nah muha naranya, tangan ujung kuku sampai siku, batas wajib lebihi sedikit pada siku supaya termasuk batas wajib. Mungkin ketika sidin nang toha tadi baudo kada liput artinya udah kayak nang kayak itu jaka atau muhanang nah aja Sidin Hasan Sidin Husain kada pas pang kayak ini baudo. Nah cuma lihat cara sidin menagur orang toha nang baudo kada pas tadi, apakah sidin berdua langsung bahapal kayak ini baudo kada belajar kabian kayak no ada nang kayak itu. Iya kan menagurnya meskipun sidin salah tapi menagurnya dengan akhlak, dengan cara yang harus tepat. Menangka itu kita menagur
bisa bermamai kayaknya malah kita pulang dinasihati sidin mina mustinya anak ini hanya lahir ini memadahi unda ada unda hidup pada nyawa atau banyak unda makan uyah wah panjang am kisah cocok janang cucok muhabian kayak wadi kayak jahan panjang am kisah. Cuma Sayyidina Hasan Husain menagurnya kata kayak itu soe. Jadi jar Sayyidina Hasan Husain, wahai kai, wahai orang tua, wahai kai bahasa kita, anu pian hokon lah, anu menilai kami nah, ulun lawan ading jaka Sayyidina Hasan nih, anu pian nilai nang mana nang baudunya nang pas, nang baudunya nih pas lawan ajaran kai, ajaran Rasulullah. Aja kai, aja cuy. Nah, Sayyidina Hasan baudu bujur, Sayyidina Husain baudunya sidin nang kaya kai tadi nang kada bujur, nang kada pas kada sempurna tadi. Disengaja sidin. Bodoh. Nah, kai namanya nang pas kai. Pas nyawani nang bahasa kita nih. Pas nang kakak nih baudunya. Pada nang ading tadi. Sadar kayu ihlah janang kai. Aku bodoh nang kayak nang ading nih tadi berarti kada pas sudoku. Nah lalu sadar kai tadi soal nang tuha tadi terima kasih culah jaga bahasa Mentapura tuh makasih nang lah mengatakan kai kai ini kai tupang nang lain ya bisa dong macam-macam pikiran lalu bodoh kada pas kan tersampaikan akan dakwah tadi tapi orang nang menerima dakwah tadi kada menyinggung perasaan inya. Lagi halus bijaksana benar sudah Sayyidina Husain nilai kaya nama nang pas bodohnya kami nih ulun kah kakak ulun kan nang pas Sayyidina Hasan bujur bodohnya Sayyidina Husain diolah sidin nang kaya kada sempurna wudu tadi kai tadi bujur nang kakak nih tadi ilah aku salah aja kai tadi bodoh nang kaya nang ading nih salah bodohnya kada pas menerima orang suai. Jadi cara kita menyampaikan tuh nah. Tujuan kita kan tujuannya apa? Supaya orang nang kada baik menjadi baik, orang nang baik bertambah menjadi baik. Ya, ada apa kisah tapi kisahnya ini kada dari riwayatnya soalnya. Orang ini ada hanyar bahasa kita nih hendak baik lah bahasa kita nyata biasa ke hiburan malam segala macam doh lalu hendak bertobat bahasa kita ke masjid aja sembahyang 4 ya kada tahu kisah kan mun kita anak sembahyang tuh HP ini paling kada silent kah bahasa ini jangan bersuara ya kada tahu kisah kalian bersuara HP ini pas keberujuran pulang waktu rakaat kedua sembahyang isya nih membunyi HP. Jangan nang salawat ke orang lebih sudah. Ya Nabi salam alaika ke orang lebih itu. Ini kada lagu nang diskotik. Ya Pak buan diskotik. Hamuk kalau nah ya. Apa ada batuntung salam ma si imam mamai si kaum bermamai, higa bermamai, bermamai orang, nyata dan merasa salah, kada kau apa lagi salahnya ya sudah, tuntung keluar masjid, pindah pusat, boleh ke diskotik, ya kah? Santai di diskotik, sekalinya pesan minuman. Kada galau apakah terlepas minuman tadi soe pecah kacanya gelasnya pecah kaca tadi tapi nang buhan diskotik apa buhan kafe buhan bar kah buhan nang kafe di kafe dia langsung mendatangi tapi dengan wajah nang senyum gak apa-apa mas kalau bahasa kita ini kalau gak apa-apa mas tenang aja mas tenang mungkin sampean anu galau atau apa tenang mas tenang no aja kami simpuniakan bahasa kita tuh. Jadi terkajut tehnya, nah jadinya bagusnya akhlak habi ini. Tadi di masjid di mamai orang jadinya. Perkaranya udah kada tahu jo bunyi HP ini ternyata mengganggu udah kada tahu. Nah orang hendak anyar insap so
Ternyata baik di diskotik ini daripada di masjid. Kenapa? Akhlak nang bicara. Orang di diskotik berakhlak, ingin berbuat salah, tapi kada langsung menyalahkan mamai kada. Seandainya di masjid, ini kisahnya ini fiktif banget, cuman kita ambil hikmahnya nih, mau izah hasanahnya nih nah. Akhlaknya nih nah, seandainya ketika HP-nya bunyi di tengah orang sembahyangan tadi, dan kita mungkin tahu jauh orangnya hanya jaga bahasa kanak-kanak ini hanya masuk Islam, Mbah Buntat mau sembahyang, jaga kanak-kanak ini hanya masuk Islam, padahal saya Islam sudahnya sesuai jaga pang padahal begamat anu lah mun kena dudi mun sembahyang jangan dibunyikan HP lah kan anu juga sedikit tuh. Oh ini salah pangku ini kada hungul bener gini ganggu orang aja nah imam bemamai kaum bemamai orang dilanggar di masjid bemamai ya yang pancetnya ke masjid timbul bebulik ke HBI ke diskotik gara-gara akhlak aja. Cuma seandainya waktu itu berakhlak dipadahi begamat kayak Rasulullah ketika orang Baduy Bakameh tadi tuntungkan juga Rasulullah untungnya nyata jangan aja Rasulullah nih masjid nanti dijelaskan nyurang kada tahu menurang tahu bapak ya Allah itu tuh akhlak kita kadang kita itu dipang seakan-akan ketika kita sudah berpakaian bahasa kita nih betapih baju muslim bersejak begamis bebolang misalnya nih nah seakan-akan kita inilah orang yang paling baik di antara hawa nafsu kita nang masih kita karakoma lawani masih kita lagi ya bahasanya tunduk lagi lawan nafsu nang amarah meskipun kita sudah berpakaian nang baik ketika kita berpakaian baik lalu merasa baik nah ini salahnya lalu mencap orang akan nang orang itu kada baik apalagi misalnya melihat orang nang maksiat Bapak guru dibujurakan nak ada siapa nang agama tetap menyalahkan ketika itu orang menggawe maksiat itu salah. Jangan merasa baik dari inyatun itu nang harus kita tanamkan di hati. Artinya apa guru? Karena nang tahunya nang baik itu siapa selain Allah Ta'ala. Nang tahu tuh. Tetapi kita berusaha menjadi orang baik. Nah ini nang di garis bawahilah. Berusahalah menjadi orang baik. Jangan pernah merasa diri baik. Allah jangan sesuai kata-kata sesuai. Berusaha menjadi orang baik. Jangan pernah merasa menjadi orang baik. Sebab nang tahu siapa itu baik hanya Allah Ta'ala. Mintu tuh, ya kan? Nah, ini mudah-mudahan kita nih apalagi nang tugas atau profesinya sebagai dai orang nang menyampaikan akan agama akan kebenaran ayo mari kita mengutamakan akan akhlakul karimah dalam dakwah tadi artinya kayak pacarannya orang nang baik menjadi lebih baik orang nang tidak baik menjadi baik dengan akhlak nang kita menyampaikan ilmu agama tadi nang kita utamakan bukan hanya kita mengedepankan merasa benarnya kita lalu orang harus menurut meskipun dengan cara nang kasar bermamai jangan nah, itu sebagaimana Allah perintahkan kepada Rasulullah kepada nabi-nabinya untuk dalam dakwah itu mau'izah hasanah seandainya berdebat juga bang wajadilhum billati hiya hasanah hendak berdebat juga maka debatlah dengan yang baik jangan dengan emosi nah minta toh ya silahkan kita punya dalil orang punya dalil ya sudah ya kah kita bisi dalil maulidan boleh ya sudah orang menghantam maulidan kada boleh terserahnya minta toh kita ada bisi dalil harus kita gawe yang pun kita minta toh ya kah wajadilhum billati hiya ahsan. Hendak bahwa debatlah dengan yang baik. Kemukakan argumen jangan sentimen. Bahasa Allah yarham kayak Haji Jendun MZ Bahari. Hendak berdebat kemukakan argumen jangan sentimen. Maka artinya itu artinya itu argumen ada dalil segala ada. Nah,
kita adukan dalil itu tuh. Jadi mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin.